Sathi khan, moi la kotha toh yad kuribi de, kam ahibo. Hospital te bimar manu pra ki bhabna kure? Bimar nohoi kene life thakile toh kiman khushi, ena bhabna kure. Aro lengla hoi kene tai khan suku bia khan, aro theng bia khan pra ki bhabna kure? Moi la life te toh eku nalage. Suku bhal hoile, theng bhal hoile kiman bi khushi na, ena bhabna kure. Aro theng bhal ase, suku bhal ase, tai khan toh aro cycle bera manu khan la life dikhi na, moi logote eneka cycle thakile kiman bhal ase na, eneka bhabna kure. Aro etu cycle te berai thaka manu pra toh moi logot scooty thakile kiman bhal, moi logot bike thakile kiman bhal, eneka bhabna kure. Aro scooty aro bike thaka manu khan pra toh moi logot toh dangor gari, four wheeler gari thakile kiman bi bhal, eneka bhabna kure. Aro four wheeler thaka etu manu khan pra toh helicopter thakile kiman bhal, ship thakile kiman bhal, manu laga mukos toh enekai thake, enekai jai. Ketia bi khotom nohobo etu dunia te manu pra bhabna kura toh. Etu dunia te na bhabna he dangor ase. Ama la life toh na dream, sapna nishina he dunia toh thaki ase. Etu ketia bi khotom nohoi kene, success nohoi kene dunia te life toh jai jabo. Bujishe na buja nai? Aro sathi khan, ajikali dunia te na manu ke bishi insult kuribole bi kam nai na. Apni pra insult kuri kene bi tai khan ke ki apni pra khelaise? Eku khela nai toh. Aro etu engineer ase, doctor ase, MLA ase, minister ase na, tai khan ke bishi respect kuribole bi kam nai. Tai khan la 1 toka bi pa nohoi toh na. Apni ki mehnat kuri ase, etu hi pai ase na. Aro nami ase ho. Tai engineer ase, tai doctor ase, tai MPSC exam pass kore, tai MLA ase, tai minister, eku nai ho, nami ase. Tai la dukan, apni la dukan, shopping mall eki ase ro na. Tai ba ki use kore, ami bi etu use kore, apni ba ki use kore, ami bi etu use kore to. Dukan to same ase ro, market to same ase ho. Hoile bi tai nami ase na. Nami ase, eku nai. Tai ba ki kini ne khai, apni bi etu kini ne khabo paribo. Kile mane dukan alag nai ro. Minister khan laga, MLA khan laga na. Khali nami ase, eku alag nai de etu dunia te. Etu na, life te olop time thaka time te khushi pra thakibo lage. Bhal bhal khabo lage, bhal bhal jaga dikhibo lage. Etu hi life ase. Sathi khan logot mili na thakibi. Aro apni mora piche te, moi mora piche te toh ki hoi jai ki jane na, etu dunia te na, olop time thaka time te sathi khan logot mili thakibo lage, morom baji thakibo lage. Etu ase, khali naam ekla ase, dukan eki ase toh na. Narendra Modi laga dukan eki ase toh, apni laga dukan bi eki ase toh na. Nagaland laga chief minister laga dukan, apni laga dukan, moi laga dukan eki ase toh na. Dunia te sob 6 feet te jabole ase. Olop time thaka time te mili thakibo lage, morom baji thakibo lage, bhal bhal khabo lage, life comfortable hobole bhabna kuribi. Bishi dhon hobole laga bhabna nokuribi. Life comfortable thakile life hoise. Khabole paile hoise, bas. Etu hi bhabna kuribi. Ek din dunia toh sari kene jabole ase na. Olop time thaka time te khushi pra thakibi. Mon khushi opor te eku nai. Etu pra khushi thakibi de, koine etu janai di ase.